Mayong hapon guys. Aduna ko'y ipakita kanyo guys king lamian nga prutas guys. Kining gitawag prutas guys nga tambis. Kining tambis guys nga Bisaya nga atong makita sa atong tubangan. Muni tambis guys nga Bisaya. Lami ni siyang tambisa guys kay Bisaya na siya og taas kanig sustansya tong kalawasan. Native nga kuan guys, tambis. Tamis ni siya guys kay Bisaya man. Kini tambis guys muni kinaham sa mga kuan, mga bata. Kanato pug mga dagkong tao kinahapod nato ni kay kining tambis muni kanunon nga lamian kayo og pinaka native nga prutas. Salamat guys sa pagtan-aw ninyo sa akong videos ug ayaw mo kalimot guys sa akong channel Jigaro TV ug sa pag-like, subscribe. Salamat.